Morning hirit, kunya pong aldawin Sabado, 21, mga tugang kampulan na Pebrero. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Kasarabay niya to dyan sa Lawasan Mega Force Patrol para sa mga bareta. Ngunyan pong aldaw sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan si June na Police sa Technical Department. Sa Maribela, Boy Mata and Mega Force Patrol. Pinapanginutan po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Karen Ala, Angel Mustasa, Alarmario Joshua Bino, asin Jomar Bien. Siring man, ika nanggad na nagkantabay sa mga oras na ini sa DCGB. Para po sa gusto magpaabot ni reaksyon, mag-text lang sa tuyang smart number 0969-088-5548 0969-088-5548 0966-203-0034. Aramon ta daw ang mga buena manong report. Hali po dyan sa Luwas Kaiba and Mega Force Patrol. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, BP Maraynaga sa mga parantabay sa primerong buga kan sa tuya mga istorya ipapaapod sa Sangguniang Bayan kan Libon sa masunod na simana aldaw na Martes sa regular na sesyon si Libon Chief of Police Police Captain Roberto Flores para linawon kung nag-exister na logo sa nasabing lugar. Aram kan kapulisan na waiting dahil saan aram kan Sangguniang Bayan ang still stop. Yeah, totoo. Parang nagarinyo pa kan na to. Dahil sabot ko na natay na stop ini. Ngunyan, sabi ni Vice Mayor Janiro Saclag, ang siring na bagay dapat maaraman ninda sa pulis kung dahil nag-aksyon ang PNP sa ibong kan pagtubod kan Sangguniang Bayan na ini illegal na sugal. Ini ang mainit na isyu ngunyan kung saan ba ko sa naman ini sa Libon kundi magin sa ibang lugar na yuman ang sitwasyon ta BBP sa pagsabing base sa obserbasyon naghihiwas na an operasyon kaini. Nako. Gusto mo, deng STL talaga sa Albay? Wala man baga data. Gari nyo pa. Sige daw. Kung nag-antabay man si Karen, ipa-verify ta sa Monday, Jim. Oo. Sa PCSO, sa Karen, nag-aram ko nagdangog si Karen, naka-standby eh. I-verify mo tabi, Karen, sa Monday, sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Yung mga opisina sa may Capitol, Jim. Yung opisina sa may Capitol, sa Capitol Annex, sa kataning kan sarong food chain dyan. Abuton mo tabi, Karen, kung igwang legal, kung igwang operasyon kang STL sa probinsya Canalbay. Yan, nganing maraman ko dira eh. Madugog check ta. Day man ki STL. O di ano ini? Go ahead tabi, Paring Mar. Pinalo up ko na yan sa PCSO. Ano sabi? Terminate para yan, December 27. Terminate kan? Kan PCSO, paday mo na ibang pwede mag-terminate kan operasyon kan STL. Kuri ang PCSO, dayo nagtokang prangkisa. Nya no, terminate pa na nga ninda? Terminate ninda, kaya lang, pigapot ko kung ano ang rason, dahil sinda nin otoridad pang magtaram kayan, kundi duman sa na yan sa National Office. Pero nag-confirm na terminated ang STL sa Albay? Terminated talaga. O di ko sabihin pa rin, dapat nagkibula digdi. Dahil dapat. Name. Dahil man ang kulang sali dyan sa STL, terminated nga eh. Nang sabi, may mga nag-apply na ngunya ng mga bagong mga ma-operate. Pero dahil pa nagkakaigwa ng bidding kaya ng board kang PCSO. Nako, di ko sabihin talaga dapat dahil bula sa itong mailing talagang STL. Dapat dahil. Kaya dapat ang police ko talaga magdako. Yan. Okay, thank you pa ding Marhaw. Jimmy na dangubo, Jim. Therefore, illegal ano man na logo na hiling sa palibot, illegal yan. Di ba? Iyon gustong sabihin digdikan Sangguniang Bayan Libon natata dahil naghihiro ang pulis. Yan. Iyan ang dapat na aksyonan kan mga otoridad ta. Ihapot taman sa mga pulis ta. Na-interview ko na si Regional Director Hirosito Miranda Baga.
intensified na ang campaign nila, operation. Oh, see? Oh. Pero natategwa. Iyan nga na ang pigasabi ta. Di ba? Yan ang pigasabi ta. Kung natategwa, kinagbubula, gusto sabihin, illegal talaga yan. Illegal nga ni. Yes. Okay? Ah. O, sige, ta, pasadahan ta daw garian sa Lunes. Ta, may bulo-bulo kita. Ta, dapat may makaurong kita ng mga otoridad para dyan. Sa Campo Ola, di ba? Boda sa... Yun na, na-interview ko na sa Regional Director Bagalay. Oo. Palapon tayo, pahapon tagiraray. Ay, nako. Iyan, BP. Sisi man na nagbubula. Ah? Sisi nagbula da Iyan, hindi ko man masimbag. Okay. Ikan, mga hapot masako, ka mga dipisil simbag. Oh. Okay, sige. Oo. Kansaro, hapot masako, natata, androga, nadadakop sa nasusaradit. Oo. Ay, kuwan masisimbag yan. Okay. Okay. Pinasalita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa haluan. morning hirit na. Ulit. Bangon na. Morning hirit na. Alright. O, di ka na Karen magduman sa kwan sa PCS. So, na-interview na pala ni Padingma. Kinonfirm na daing STL o ano po nga so term terminated. Terminated ang STL sa probinsya Canalbay. Kung terminated ang STL, dapat ay nahiling na bula. Pero nahapot mo tabi pa rin, Mar, kung sa Kamsur igwa sa Kamsur, sabi ko, Ikaw sa iba, tigdi mo na. Salbay. Gusto O, sabihin di mo? awaring ida mataram kung ano surason nga ta pinag-terminate. Oo. At tigilin ko duman sa revised rules at ang operation kan STL kan 2016. Oo. Nagluluwas na pag may mga violation ka, o dahil ka nakasunod duman sa pig promisa mo, Opo. na dapat itao sa kada bulan sa PCSO, Oo. pwede kang saruyan sa subject sa termination or kung pinasubli mo sa ibang tao, so prangkisa mo. Ang prangkisa pala, per provincean? Iyo. Per province, ano? Per province. Okay. Sige, malinaw. Thank you pa rin, Mar, Salamaton tabi sa information regarding dyan. Hello? Ay, bakit to? Hello? Nawara pa. Halat ko na. Hello? Nawara so bakit nawala yung nag-upload? Nawara so nag-upload sa kuya. Hello? Ito. Igong wedding ang nagtama kagabi 5:32. Really? Oh, may nag-text digdi. O, paano yan? Good morning. O, sige, mamaya yung sa mga birthday greetings na i-text tabi, good kasubang gida, 5:32, pangyari man sa endo man na. Paano daw yan? Sisa yan, tuminugot ka yan. O, kaya, iyan ang hapot niya to, mga tugang na ipa-follow up sa mga otoridad. Basta morning, Henry M. Karen Ala, good morning, Karen. Yes, VP Henry. Actually, an initial man na pahayag dyan sa parte ni Governor Rosal VP Henry, nagsulat na siya sa PCSO na ibukas na ngayaan rebidding kan makaputkan na STL Digis Albay sa na-terminate bagatad VP Henry to nagkakaput kaya na Royal Fortune. Ayo pa lang VP Henry ang payag ni Governor Rosal, maski ni Board Member Dasma Ramilla, na chairman kan Committee on Games and Amusement kan Sangguniang Panlalawigan. Okay. Nasabutan ko na. Gusto sabihin, maski si Gob nagsurat sa PCSO na pwede na mag-open bidding Yes po, VP para sa Henry. Operasyon Canistil sa probinsya Canalbay. So meaning, dahil pakiresultahan ka yan. Dahil pa VP Henry, 9 applicants data VP Henry. Ang nag-apply? Aha. Ayun. Okay. So, 9 applicants, dahil pa kinataon, dahil pa na-award kung saan pwedeng mag-operar kan STL. Dahil pa po, VP. Ayun. Okay. Sige, Karen. Very good. Very good. Okay. Sa Sige. tutuyang Bareta, padagos na nagkakaresibinin tabang donasyon ang Provincial Social Welfare and Development Office kan Albay. Hali sa mga pribadong kumpanya, katakod kan pagtugukan mayon sa probinsya kan Albay. Oo. Sa follow-up kan DCGB News kay TSWD Officer Maria Vigencia,
sinabing an abolitive power. Sinuportara naman ang probinsya sa pagpaunin mga non-food items para duman sa mga apektado kan ngayon. Asin ini, personal nindang mirisibi. Itong mga blanket, malong, rechargeable flashlight, hali sa nasabing kumpanya bilang suporta sa mga bakwit durante kan sa indang pagdinir sa mga evacuation center. Mantang ini February, ipinanauna sa mga evacuees kan kamalig, ginubatan, malulipot, ligaw, asin, tabako, bilang iyong mga apektadong komunidad kayong pagtugakan ngayon. Dahil nusang titigdiwan kan opisina, nadakulang bagay ang siring kayong tabang donasyon sa pagsustinir sa pangangaipukan mga bakwit, balot din kasiguruhan kung sagpudno rin ang mga ini matirinir sa kanya-kanyang evacuation center, asin mismo si Gobernador Noel Rosalan nakataram. Dahil basta-basta magkakaya kan probinsya sa haloy na peryodo ang tabang asistensya sa mga bakwit kung siring na magparapadagos pa ang pagtugakan ngayon sa haloy na bulan. Yan ang report, Karen Ala, DCDB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwag. Si Henry Maceda sa Morning Hear It! Oras natin, 5:31 sa Morning Hear It. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ramon ta daw mga tugangan mga headlines in the morning sa DCGB. Good morning paring mga ranong latest sa Lado National. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, mga aktibidad sa katulong trilyon peso march, ipiglatag na. Presidente Marcos, okupado sa preparasyon sa ASEAN asin ekonomiya, bako sa politika, sigon sa Palasyo Malacanang. Presidente Marcos no comment sa Sara Jaime tandem. Palasyo pinamutikan man ang uring-uding. Napigilusyonan kan administrasyon si dating Vice President asin ngunyan Naga City Mayor Leni Robredo para sa 2028 presidential election. Explosive eruption kang kanlaon volcano nasundan in 40 minutos na pagbuganin abo, sigon sa PBOX. Iyon. ICC prosecution, kinontistaran kagad ni dating Presidente Rodrigo Duterte na dahil mag-attend sa confirmation of charges hearing. Pero pinaburan kan ICC na so kagadan kan Presidente na dahil mag-attend personal. Asin maging sa ano yan, sa online. Pero sinabi kan ano yan, kan ICC na ang dahil nangangahulugan na ang pagtugot ninda dahilan sa salud ng presidente, kundi dahil sa pinirmahan kaning waiver na dahil sa maatindir. Ngayon. Dahil baga pigmit-pig kang presidente ng jurisdiction sa iyakan ICC. Ayon, okay. Okay. Pebrero 23, mapuon ang apat na aldaw na confirmation hearing of charges. Yeah, okay. Okay, primerong anibersaryo kang pig-aligan na state kidnapping kay dating Presidente Digong. Gigiramdumon man kang koalisyon kan Pro Duterte Group sa Marso 11. Mantang ang PNP inalert ang gabos na units kasunod kan pagkakadakop sa sarong aviation student para sa pag-espiya. Okay. Mantang sa iba pang bareta, mas dakon na senior positions para sa mga paratokdok, bubuksan kang gobyerno. Presidente Marcos na monitor sa ICC hearing kan confirmation of judges si dating Presidente Rodrigo Duterte. Unian magabat. Yeah. Senador Robin Padilla. Ano? Bukas na magkandidatong Vice Presidente ni VP Sara kung sugoon siya ni Presidente Digong. May tubig kita ba dyan na malipot yun? Iba ka lang, lato na. May magparing marki tubig. Iba ko nahiling na tubig sa auto ko sa Banggi. Kung ano niyang sabihin Iba ko nahiling na bottled water sa auto ko sa Banggi. Ano sabihin ni dating Presidente? May namak kailangan. Susunod ako. Iba ko nahiling sa auto kong tubig na sila nakawalat daw kayo sa auto. Ay, may kami nakawalat sa auto kayo. Ninumong kong una. Kaya, handa ka ba? Sabi, handa ka ba? Oo. Ay, si pinanganak akong ready. Huwag naman po sana. Okay. Sige, tumagay. Qualified man siya na ang pagiging vice presidente able to read and write Ang baga. sabi niya, Filipino citizen. ang
presidente niya, karo man sana vice president, karo man sana spare tire. Iyo man talaga, tama. Puro man sana ngayon advokasya, kayang-kaya kumayaan ang sulaminting gibok ang Vice Presidente, mga G. na maulog. Yung pinakatrabaho kang Vice Presidente. Sige ang pangal, G. Okay. Okay, rules. May kinaraman sa voluntary surrender, tiglinaw kang Korte Suprema. Bantang propestong basura palit bigas, tigbubusol sa Kamara de Representantes. Ikaw pala kayo dinig sa Bicol na nagpapautob na kayo ni. Maski ano na sana? Sa Nasinto Masbate pala ni. Tigpapautob na ni. Kaya gustong gibundang nationwide. Matagaman ng pondo sa gobyerno para ipalit nin bagas. So basura, lalo na kung plastic. Okay. Ang apod pati walang plastikan ak. Walang plastikan, palit bigas ak. Walang plastika na ka. Okay, yan bibi. Mga headlines ko na pagkaga. Ito dyan Campiwise Enterprises sa napaso na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Dyan sa Oros at Bigas City Bus Radyo. EPYS niyan. 24/7 konektado kung maski dahil Lord. Jeriman kan Rasan Gad Solar Corporation. Basta Solar. Sangga. Sa News Day, sino po si Mardila. Good morning. Thank you pa rin, Mars. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mars, sa mga headlines in the morning. Ngunyan pong aldaw, 5:37 na sa DCGB. Good morning kay Attorney Francine Arroyo. Yan. Saro ba kayo sa mga interns tayo ni kayo? Remember mo? Pag-asa, good morning. Good morning! Good morning po, VP. Anong forecast tango niyang? Go ahead, tabi. Seryoso man. Okay, sige po, go ahead. Para po sa ito yung weather forecast, ngunyang petsa 21 ng Pebrero, aldaw kang Sabado, ang nakaka-apekto sa ito yung ngunyan sa Bicol region is itong northeast monsoon or ang amihan. So asahan niya to na itong amihan ay magdadara ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang mga pulo-pulong mga pag-uuran na mamamatian ta digdi sa buong Kabikulan. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa norte sirangan ang giiral sa Bicol region na at ang kadagatan naman asahan natin na magiging katamtaman sagkod sa makusog ang pag-alon. Agwat ng temperatura ngunyang aldaw posibleng mag-abot ng 24 to 30 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman ay wala man kitang minomonitor sa kanya na low pressure area or bagyo sa laog sinsa luwas kang Philippine Area of Responsibility. So generally fair weather ang ma-experience na to ngunya na aldaw. Mali yun po sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar, ang Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Salamat po, Miss Alexis, sa forecast. Ngunya na aldaw. Goodbye, mga tugang. Oras natin, 5:38 po in morning. Hi, Attorney Francine. Ulitong ko greetings ko kay Attorney Francine. Dati kong estudyante ni dyan sa Bicol University. Mga sinsado na ini. Na-assign siya dyan sa Public Attorney's Office. Na nag-apply sa gusto niya, advokasya para sa mga mga dainin abogado. Yan. Attorney Francine, alat ngo natabi, Attorney. Natatan text and message mo. Happy weekend po. Listening to your morning hirit while going home to Naga. Saan kahali? Tabi. Pauli ka pa sana. May mga kaso nga May mga kaso nga, sir, na kinaraputan. Sige, Attorney, ha? Ingat tabi, ha? Ingat tabi. Pauli. Ingat sa pag-drive. Alright, alamin natin ang mga balita. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugang and Mega Force Patrol. Angel Mostasa, nasa linya. Good morning, Angel. Good morning, VP Andy. Good morning sa mga paraantabay.
may paradangog gabi pwede na pag naiiling ako, ang greetings ko kuya. Good morning, Angel. Pigarog niya. Sige-araw niya na, baby. Magiging paglabagon. Akala mo kanto kaya paborito ko sa pelikulang Charlie's Angels. Daling mo ito? Apo. May tulusang angels na sa mga matibayan ng mga spy. Kapag paano pala nabibigdagan pa ako? Ang burubos niya, suot ninda, suot itong gurang-gurang, sabi nga, "Good morning, angels!" Mataraman sa mga babae, "Good morning, Charles!" "Good morning, Charles!" Araw kaya nang dagog ko. Kaya, "Good morning, angel!" Good morning, baby. Okay. Sa mga dugang tapang barata, Baby Henry, sobra sa sanaribo ng mga pamilyang Albayano na paramihan sa nag-evacuar dahil sa pag-alboroto ng Vulcan Mayon ang natawan ng emergency employment kan Department of Labor and Employment sa Bicol. Sa pagsipagulong hapon Baby Henry kay Dolly Bicol Virtual Director Imelda Gatinaw, kung saan ang mga munisipyo at syudad na nagka-arapektaran asin may mga residentes na pag-evacuar na tawanan nilang tabang dahil sa ikosinda bigyan nila separadong alokasyon ng pundo para sinda mantang nasa evacuation center ikosinda nin hanap buhay para na iban magparasa na magbalik sa indang harong na nasa loob ka itong mga 6 km permanent danger zone. Sinabi ni Gatinaw na partikular na sa mga trabaho kan mga beneficiaryo iyon nitong paglinig dahil sa indang mga paramientas na istaran mantang pag-iinuwan nila na apera duman sa mga emergency employment na ini, magkaigwaman ini Baby Henry ng mga skills training tanganing mapakibangan ni Manin Marhay sa itong sa mga paramientas na nag-evacuar. Sa presente Baby Henry, pigahalat pa kan Dolly People ay resulta kan pagibong profiling sa Department of Social Wealth and Development sa Bicol para man sa dugang natabang na pwedeng maitao sa mga apektadong Albayano and nila umanaan na Regional Director si RD Dading Gatinaw na dahil naman mag-escalate pa o maglangkaw pa ang alerto level kan Vulcan Mayon tanganing makabalik naman ining mga apektadong residentes sa indang mga istaran sa VP Henry. Yan VP Henry ang mga dugang ko pong informasyon halos sa luwas in Romustaza DC Jubin. Salamat, Angel, sa report. Basta Morning, Henry M. May dagdag man na report, mga tugang si Al Armario. Good morning, Pading Al. Good morning, pade. Naulakita na. Naulakita niyo na ako, Good morning, VP Padi. Gani mas magayon na pag nangayon. Good morning, VP Padi. Gari ko lang sa lambing, Anyway, sa informasyon. Lalo ngayon pag girl, pag personal mong kaor. Good morning. Si Mango ka. Good morning. Ay, may paguyod. Giri baga so. Good morning. Giri baga so pag haling luwas sa banyo na ano ini na day pa nang regos. Nagmuat-muat pa. Okay, sige. Anyway, sa informasyon, dakol ng mga residente ko niyan, ang pinadarahan ng surat kan Comelec na kansilado na ang sendang pangaran. Oho. Iyon sa mga dahil nagpakaboto o dahil nagboto nin nagkaduang beses na. Base sa polisiya kan Comelec, pag 2 times kang dahil nagboto, ay papadarahan ka nag-isurat. Pinadarahan na sa ibang residente, pig-channel yan sa iba-ibang mga barangay hall para ma-inform ang mga concerned na botante. Kaya identified naman ko niyan ang mga barangay official kung sisay ang dahil matatawan paipit. Dahil matatawan kay paipit, tiga-identified na sa mga dahil nasa master list, nasa listahan, asin sinuratan na kan Comelec. Matabarita ko, may mga nagdadamot na kay pampaipit. Yun na yan na waiting, sa run waiting. Okay.
Oo. Kanya siribot naman sa mga may interest sa Nobyembre. Oo. Na kumandidato sa barangay asin iske election. Aktibuho naman mo niyan sa mga barangay official, sa mga tipon-tipon, sa mga dati na nagsisirimba. Taga-sirimban naman ko niyan. Oo. Sa mga dati isnabira, sige naman ko niyan ang panirino. Naka-smile na ngunan. Oo. Kaya sa mga butante man, ayan, pauto naman kita kanya na eleksyon. Oo. Anyway, tabi pa rin, yan ang huwag na sa informasyon, bigli sa luwas, Alan Mario, DCGB. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Oras natin 15 before 6 in the morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. All right, mga tugang, dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Tuloy-tuloy tayo. Nasa linyaman po si Joshua Bino. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning, Josh. Good morning, Bibi. Gayon nun, ale. Gayon nun. Good morning, Josh. Good morning, Bibi. Good morning, May. Kaseryoso mo manda. Ha? Kaseryoso mo manda. Dagan Mako. Hi, May. Good morning. Dakang apelyido, ha? Ha? Para. Okay. Sige, go. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, magpupuo na ang Department of Trade and Industry o DTI Bicol na mag-asikaso kan mga dokumento asin magkakanigong mga proseso para mairehistro ang Bicol Pili sa Geographical Indication o kaya GI Protection sa paagi kan Intellectual Property Office of the Philippines o kaya IPOPHIL. Ini matapos ang kick-off ceremony na ginibo kan nasabi ng ahensya kasuodma Pebrero 20, 2026 duman mismo sa regional office kan DTI Bicol. Personal na inatindiran ang nasabi ng aktibidad ni Attorney Jesus Antonio Ross, ang Director kan Bureau of Trademarks kan Intellectual Property Office of the Philippines, kung saan pinagtawan doon kaini ang importansya kan geographical indication o kaya GI protection para mas mapakutog, mas ma-treat at mas ma-recognize ang produktong pili kung saan sa paagi kan GI protection. Pag sinabing pili, automatic midbid tulos na halik sa Bicol region. Sigun kay Attorney Ross Tabi ABP Henry, ang GI protection magiging paagi para mas mapakusog gani na ang identidad kan pili digdi sa Bicol region. Asin sarong paagi ini para magbukas nin mas mahiwas na market asin mas maglangkaw ang demand kan pili sa national maging sa international na level kan merkado. Siguro sa iya tabi dito Henry, mabenepisyo digdi ang mga lokal na producers para processors ni na pili digdi sa Bicol region. Siring man makakapagtao ini min asigurasyon sa mga consumers na quality talaga ang mababakal nindang produkto na pili hali digdi sa Bicol region. Kung kaya sigun kay Attorney Ross, kung dainin magkontra sa aplikasyon, pwede ka mabot ng 3 hanggang 4 na bulan sagkod sa may deklarar ang geographical indication para sa Bicol pili. Kung halimbawa ma-realisar initabi ABP Henry, siguro pang 4 o pang 5 kita na matatawan ni GI protection digdi sa Pilipinas. Sa rog ehemplo kay ni BP Henry,
ang Gimaras Mango. Kung sa inibagang mangga, produkto kan Gimaras, mas lalong namit-it sa international market, pagpuon kan magkaigway ni GI, o kaya Geographical Indication. Yung man ang ganda, no? Mamisol pati. Correct. Yan ang mangga sa Gimaras. Midmido na. Iya. Oo. May nagtasakuyang mangga, kansarong aldaw. Masiramon. Correct. So sweet. Ayun man yan. So sweet. Honey, my love. Sumangga. So Honey, my love. Sa So totoo sweet. lang, dapat kita mamidbidan ining pili. Tayon sa tuya, digdi sa Bicol. Pag may naghanap si Pili, automatic, galing ngayon yan ng Bicol. Yes, totoo. Di ba? Pag sinabing Pag mangga, may haling naghanap- yan Gimaras yan. Di ba? Correct. Di ba? Pag sinabing yang pinya, haling yan sa Camarines Norte. Aha. Di ba? Mga arog dapat ka yan. Pag sinabing pinangat, halian sa Kamalig. Correct. Yeah, di ba? Okay. Aha. Kaya yan ang pattern na gustong sunodon man digdi sa Bicol region sa pagikan na Pili sinesperso kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol patuwang digdi BP Henry so Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development. So kaya ang BICARD. Kung kaya kasood pinaglansar ang katayuhan na iyan sa BP Henry and nagpuon mo niya aldaw maproseso na sinda kan mga dokumento sindiba pang mga kinakaipuhan para makapag-apply sa mga kuha niya to ang GI protection Yan. para sa produktong Pili kan Bicol. Ayan, tabi BP Henry ang tagdag niya itong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Oras natin, 11 before 6 o'clock in the morning. Mga tugang sa inyong programang Morning Hearing. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyan pong aldaw. Aram daw nindo, mga tugang naan pag-inom nin alak, na diit sana, mas dakol ang benepisyo sa satuyang salod. Susog sa pag-aadal, mga tugang sa mga ginibong extreme o extensive research o mahiwasan mga tugang na pag-aadal na kumpirmar na ang benepisyo nin alak o wine, mga tugang igwa na discover ng alak, igwa po nin halangkaw na content nin antioxidant. Ang apod po kaan resveratrol. Ang resveratrol na antioxidant na yaon sa alak, iyo po ang sarong compound na nakukuha mga tugang sa ubak kang ubas. Nakuha po sa ubak mga tugang kan ubas na igwa pong anti-inflammatory properties asin nakakapagpababa po nin cholesterol asin nakakapagpreventar nin cancer. Ang wine, lalo na po mga tugang ang red wine, iyo da taban penetrate sa tuyang mga blood vessels na iyo po ang resulta tangani na minapreventar ini sa paginin blood clots, stroke o kaya plaque build up. Ang diit o katamtama na pag-inom nin alak, mga tugang siring po sa kabangang baso kayan sa sarong aldaw, ika po ang nakakadagdag nin benepisyo. Alagad, mga tugang pagsinumbrahan mo dyan ang pag-inom nin alak, lalo na pong paggamit mga tugang kang red wine o aldaw, ang karahayan databi kan di daog kandara nakarata na dara kang alak. Sabi digdi, if you drink more than a glass a day, the harm may outweigh the good. So karahayan na dara kang alak, mga tugang, nadadaog mga tugang o minadaralugod nin karautan sa satuyang salod. Yan. Iyan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hearing sa DCGB.
Paningit sa Morning Hirit. Report hali po dyan sa lawas kay Baan Mega Force Patrol. Nasa linya, mga tugang Jomar Bien. Hello Jomar, good morning. Go ahead. Good morning, BP Henry. Good morning sa Paparan Tabay. Day man waiting sa tabako. Ano niyaon? Bukis. Bukis? May Bukis tulong ki? na arestar. Bukis ki ano? Ki waiting. Deng waiting, pero may nagbukis so waiting. Oo. O di... Gano'n na result, yan. Diba? ang pigbasihan da. So, resulta sa Katanduanes. Tapos? Kan STL. Girisala man. Dapat bagak ang prangkisa... subula naman. Yung pigbubukis babasahan kan resulta digdi. May nagpapatay sa tabako, may nagbubukis, may kapitalista. Tapos, ang resulta da sa Katanduanes, yung pigbasihan. Girisala man yan. Girida kang kumbinsi. Mali yan Dapat pala ang resulta man sa tabako. Dapat so resulta. Dapat subula. Bula sabi ba binarify na ba nga ni Pading Mar sa PCSO? Daingon yan ki STL Salbay. Terminated. Kaya nga nida Katanduanes ang STL. Wala na nag-encroach in the digdi. I do not know kung paano ang prangkisa. Sa Katanduanes siguro ang STL. Igwa. Oh, pero nagirday magud pwede. Nayaong kadigdi tabukis ang laban mo, illegal yan. Iyon na nga niya kung tagadigdang bangkero. Ano? Kan buki. Niya kung tagadigdang bangkero kan buki. Salangan man sa Katanduanes siya mag-operate. Lalo nang illegal, tabukis siya. Illegal nga ni kaya baga din hakop sa tulong kuryador niya. Oh, yung nga ni yan. Tulungan na ko kan pinagsarong puwersa kang CIDG muda kan tabako PNP sarong koryador na taga Santo Cristo sa tulong operasyon kaya ginibo saro sa San Ramon, saro sa San Roque. So tulo nag-iingreso sa bukis yan na ang sabi taga tabako man sana. Okay. Inabot ko si Mayor Ray Bragais kung siya nagbubukis. Ora. Arang baga ngayon ni kung sisang para bukis sa tabako. Dali mo naman si Mayor na pigahapot. Si Mayor man na. Tatawa naman. Hindi ko mapangaran niya. Tabak ngaya sala man ako. Iraw naman. Pero may baga ngayon nindo. Tatawa naman magsursimbag si Mayor May baga ngayon nindo. Kung sisang an maorag na para bukis digde. Saka baga. Di mapiyansa na itong para bukis kining tulong ini. 70,000 na ganyan ang piyansa. Okay. Bako kaninot baga 30. Yeah. Makiri-kiri naman sa para bukis. Nadali na naman ako. Logi kita. Ano ba yan? Naila ka kay ni BP Henry before kining operasyon na hapot kan DCGB News ang alkalde kan Tabako may koneksyon sa mga nagruluwas na istorya na asin mga post na iguanin weteng digdi sa syudad kan Tabako sa iyang sinabi na dining weteng sa Tabako pero kung igwaman dyan nagpapataya na aligado ali sa ibang lugaran pigabasehan na bola sa iya kay puwan lang na iusip sa iya o direkta kay Chief of Police Lieutenant Colonel Berhil Bibata sarong semana makalisa nagkapirang aldaw matapos na ipahigi ni kan alkalde nangyari na nga na ini na may tulong dinakop na kuryador kan bukis digdi sa syudad kan Tabako. Yung BP Henry ang informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Ay po dyan sa luwas. Okay, o sandali lang tamay pinadra sa kuya na public service announcement para sa gadan si Ate Cayen, no, na Llobrera. Sabi ni Ate Cayen, with heavy hearts, we would like to announce the passing of Jonuel Don Ariola last Feb 20, 2026. Ano minagi pong pizza 20 kaso hapon tabi ang wake the tabi will be in his home at Bagong Bayan, Daragalbay. Yon ha. We will miss you Manoy, gone too soon but forever in our hearts. Yan. All right. O di sige. O condolence tabi sa pamilya Cayen, Ate Cayen, ano. Ang gadan po si Jonuel Don Ariola, kanuminagadan po kasuhapon. Ang saya pong bangka, yaong ko po sa endang residensya sa Bagong Bayan, Daragalbay. Yan. Message po yan sa kuya ni Ate Cayen Llobrera. Alright. O di sige. Mayroon pa ba? O di kita sa mga birthday greetings ngunyan pong aldaw.
Tangani na bago kita magbareta, mabasa ta ini. Ay nako, bakit kaya to? Yan, alright. Sige. Good morning, blessed Saturday morning kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Amada Esplana, and Ophelia Maravilla. Thank you. Good morning, happy birthday kay Mirna Mirandilia Serrano. Feb 21, anang humapon Legazpi City from MMC. God bless. Good morning, madam. Happy birthday po. Ansaro sa benepisyo kam bakit bawang to? So kasuhapon ini minalaog pa sana. Ay wala na. Ay dai na Okay na. Gari wala na kita. Ubos na. So mga birthday greetings natin. Madali lang ha. Hilingon ta ba kay gwapa kita kinawalat bago kita magbareta ngunyan daw. You're growing older now. Happy birthday to you. All right, nako dakul ini Good morning, Rose Main Bahinting. Good morning, yes sir. V Payonga from Ginubatan Albay. Si B Payonga. Emelina Lodana from Bagong Bayan, Dalagalbay. Good morning daw. Larry Mariza Bungalon Molina. Good morning, Sir Henry Sergio Mar. Sisay po ang mga financial kang STL dyan. Ayan. Marie Clavo. Good morning, Marilyn Bueno from Bagong Bayan, Dalagalbay. At saka kay Ning Bron, Marhay na Aga, Bicolandia. Happy morning, Hirit, kuya. Pa-shoutout po dyan sa Robinson, Montalban, Manila. Nilda Perico, yan. Sabi man ni Sokon Bing, good morning daw. Mapagpalang aldaw po. Sige po, okay na tayo. Yan po ang mga greetings natin, mga tugang digdi po sa sa tuya tabi na programang Morning Hirit. Ang mga bareta po masunod na. Ay magparahirero tabi, mabasa na kita kan mga bareta ngunya na pag-aaga sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Palagun ka ito, DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:03 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldawnin Sabado, 21 mga tugang kan Pebrero. Mas dakol na oportunidad para sa mga person deprived of liberty sa rehiyon Bicol. Pinirmahan kan BJMP asin kan mga stakeholders. 18,000 na bakanting trabaho ang pig-officer kan mga lokal, overseas as in government agencies sa ginibong career with Hearts Peso Job Fair 2026 sa syudad ni Legazpi. Volcanic ash na pigbubugakan bulkan mayon, may piligdong dara sa salod nin tawo. Sa lado nasyonal, mga aktibidad sa katulong trillion peso March ipinaglatag na. Primerong anibersaryo kan pig-aligar na state kidnapping kay dating Presidente Digong. Gigibon kan coalition kan pro Duterte group sa Marso 11. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump tinawanin sang 10 aldaw ang Iran na makipagkasundo sa inda. Business News, umento sa mamasay sa jeep, malabog na mangyari sigon sa Malacanang. Health News, kadaklan sa mga klase ng childhood cancer, nabubulong sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Maabot po sa 18,000 na bakanting trabaho. Ano pinag-officer kan 59 na lokal, mga overseas as in government agencies sa ginibong careers with Heart Peso Job Fair 2026. Kasod sa pinag-organisar kan Public Employment Safety o Public Employment Service Office o Peso Legazpi. Sa entrevista kan DCGB News kay Peso Legazpi Head Dodge Ranizes, kay bahan sa mga na-officer ng trabaho ang 31 lokal na kumpanya
sampulo na overseas employers as in dosing ahensya de gobyerno. Saro sa pinakadakol na numero ang nag-operser nin posisyon sa Philippine Army na may 18,000 na bakanting trabaho. Sa nasabing aktibidad, bida ang mga oportunidad sa turismo, hospitality, construction, heavy equipment operations, retail, mall operations, sin iba pang industriya. Mga raot na pasilidad kan Puyodoran Port tinugaan sana kan taga DOTR na ipeerahay daiman kinangyari. Jimmy nasalita sa detalye. Kami Jim. Sundo man sana sa inspeksyon ang mga taga DOTR sa pier kan Puyodoran na naraot ang duungan uruglaan rampa kan mga uminaging bagyo kan nakaaging taon kung sa inakaulay mismo ni Puyodoran Mayor Banji Arandia ang mga ini ang promesa ipapatrabaho tulos ang mga pasilidad kan pier na naraot. Nangyari ini ka nakaaging taon, alagad ngunyan taon 2026 na lamang, dahil man nangyari, dahil man pigirahay, ang pier kan Puyodoran Port, matatandaan ka nagbisita, ang mga taga-DOTR, duwa helicopter bio, ang buminaba digdi sa Puyodoran, ka nakaaging taon, nag-inspeksyon sa pier, asin puraber nagharali ang mga ini, an walat kay Mayor Arandia iyo ang promesa na aaksyonan tulos ang problema sa Puyodoran Port aasikason tulos ang pagpairahay kan naraot na mga pasilidad alagad ang Malaysia ngunyan kan alkalde kan Puyodoran gari nalingawan anagin promesa sa saya dahilan sa wara man ni nagbalik dahil man ni nagtatrabaho hanggang sa mga oras na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang peligroso sa lod ang kantawo ang pigbubuga na abo kan na o volcanic ash kan Bulkan Mayon. Sa entrevista kan DCGB News kay dating Apsimo Chief asin ngunyan Chief of Staff kan Albay 3rd District Representative Dr. Cedric Daep, kumpesto ang abonin kemikal na pwedeng makaapektar sa load kan tawo, lalo na ang mga may helang na asma. Dakula man ang posibilidad na magkaigwan ng iritasyon sa kulit, asin mata, asin exposure sa paros na may kasabay na abo, lalo na ngunya na amihan. Sinabi ni Daep na dapat o ang saro sa pinakamaray na gibuhon, yon maggamit ng panyo o tela na dumog dahilan to na nakakapenetrating ding maray ang abo na sararaditon hali sa Bulkan Mayon. Alagad kung dae pwede man na gumamit ng safety goggles, face mask o magamit ng dumog na iba pang klase na pwedeng pangtakop sa ngimot asin dungo para makalikay sa maraot na epekto kay ni. Tirawan din doon ni Daep na kapag ang sarong bagay naglalaog nin paros pwedeng malaog nin abo o tirawan din doon ni Daep na kung ang sarong bagay na lalaog nin paros pwedeng malaog inin abo kaya importante ang dobling pag-iingat. Ang pahayag kan opisyal parte kan disaster management preparation mantang nagapadagos ang pag-alboroto kan Bulkan Mayon na sangonyan mantinidong nasa alert level 3. Ang abo, ang component kayan, combination na yan kisili ka pagkatapos iron. Ngunyan na yan natutunaw, pag naangos na yan, natutunaw, abang buhay lang sa baga mo yan, bako yan sa natutunaw sa tubig. Peligro ka yan, pag naangos mong dakol, may sulfur component pa yan, upper respiratory tract infection kasama dyan, lalo na sa may asma. Dr. Cedric Daep sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, mas dakol na oportunidad para sa mga persons deprived of liberty sa rehiyon, pinirmahan kan BJMP Bicol asin mga stakeholders. Report kay Angel Mostal. Mas dakol ng mga person deprived of liberty ang mabenepisyohan kan pinirmahan ng multi-sectoral partnership kan Bureau of Jail Management and Technology Bicol kasabay ang kinsing mga stakeholders. Sigon kay DZMP Bicol Regional Director Jail Chief Superintendent Elena Rocamora, ang pagpirma nin sarong kasunduan ang sarong promisa nin paglaom sa mga PDL sa rehiyon. Ang nasabing lakdang na ini ang mga kapagtaon nin access sa man iba mga importanteng skills training, mga pasipunan sa livelihood, agricultural support, pagtabang sa promosyon kan mga produkto asin iba pa. Kasabay sa mga nagpirma nin Memorandum of Agreement ang TESDA, DTI Bicol,
DOLE, Bicol Bicol University Fab Lab, DSWD, DOT, DOST, DOH, Department of Agriculture, nasabay pa ang League of Municipalities, Rotary Club of Mayon, JCI Legazpi Dawani at sinang Micro, Small and Medium Enterprises. Pinasalamatan ni Rocco Mora ang nasabing mga ahensya at yung grupo na padagos namin ng suporta sa inang mga programa na maihanda man ng mga PDL para sa inang pagluwas sa inang pasilidad at sin pagbabalik sa komunidad. Madagdag na bareta, Inza Mustaza, TCJB. 12 minutos pasado, alas 6 nin pagkaaga, iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, pataya nin weteng sa Legazpi, Pinundo. Report kay Al Armario. Pundo na ang patayan ng weteng sa Gudngonyan, digdi sa mga hararayong barangay kan Legazpi. Epekto na ini sa pangaboda ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol sa iyang privilege speech sa Kongreso na sa Albay. Pinundo na ang STL kan Disyembre asin isinalida ang weteng na pig-operate allegedly kan mga illegalista na dukot sa sarong dakulang politiko. Pati Legazpi linaugnanin operasyon kan pataya kano digdi sa southern part kan mga luminis aldaw alagad sa kunya nagkapirang aldaw ng Pinundo ini magpo na si Garbin paabot kan informasyon na ini sa Kongreso asin nag-aagad min investigasyon mientras tigalat paman ang magiging mga masunod na aksyon. Alarmario, DCGB. Mga evacuee sa Tent City kan malilipot, padago sa nagresibinin ayuda hali sa non-government organization. Report kay Jomar Bien. Natawa na naman nin ayuda ang 400 o sobra sa 400 na mga pamilya digdi sa Tent City sa Banwaan kan malilipot na pigkukumpuesto kan mga evacuees na hali sa Barangay Calbayog asin nagkapira pang ibang barangay. Ini matapos na magbisita digdi sa Tent City na nabumugtak sa Barangay San Jose ang grupo o kan pinaggasararong organisasyon na People in Need, Simon of Cyrene, Midas, Coastal Care asin Oxfam na inapod nindang Mayon Anticipatory Action Project kang Start Network. Ang naunang bita na grupo iyo ang nagdistribute nin tig 2,000 pesos sa 408 mga pamilya na ang katuyong kaini ibakal nin mga gamit na may koneksyon sa kalinigan, arog kan mga personal na kagamitan, mga underwear, mga sabon asin iba pa. Apuera kayan ang grupo iyo ang nagkondusirman nin seminar katangani na maipromotir ang Gender and Child Protection Initiative para masiguro ang kaligtasan kan mga aking ini. Nagkaigwaman na in orientation o kan mga evacuees na ini nagkaigwaman na in orientation session, may connection sa sexual and reproductive health and rights, pati naman ang gender-based violence tangani na maging aware ang mga evacuees kan pagprotihir kan sa indang mga diretsos. Mientras tanto, sinabi kan grupo na nakatalaan man silang magbugtak nin solar lamp sa mga comfort rooms tangani na masiguro na maliwanag ang kapalibutan asin na magkukondusir man sinda nin livelihood recovery sa paagi nin mga itataw nindang mga pananom na gagamiton kan mga ini sa indang pagbabalik-balik luman sa lugar na sa indang dating pinag-istaran para maging produktibo pa mang giraray. 60 aldaw ang target na intervention na ini nagipigigibo kan naunang bita na grupo digdi sa mga nag-ookupar kan Tent City na mga evacuees sa Banwaan kan malilipot. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, psychiatric as in psychological exam ginibo sa nagkapirang pulis sa Pirisan kan Bicol Region. Joshua Bino sa report. Ang
Angani masiguro ang marhay na salud kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region, lalong-lalo na pag-abot sa saindang mental health as in emotional stability. Ikinundusir kan Philippine National Police o PNP Bicol ang psychiatric and psychological examination sa Odma, Pebrero 20, 2026 sa nagkapirang mga kapulisan kan rehiyon. Inibumismo sa laog kan Campo Simeon Ola digdi sa Legazpi City kung saan pinaginotan ang aktibidad na ini kan Regional Medical and Dental Unit 5 parte kan mga paghinguwa kan PNP digdi sa Bicol na masiguro ang marhay na mental health, emotional stability as in pangkabilugan na salud kan mga pulis personnel. Sa pagkondusir kaining psychiatric and psychological examination, may papahiling ang kamakutan kan PNP digdi sa rehiyon na mamantenir ang profesional, disiplinado as in nakahanda pirmi na pwersa kan mga kapulisan sa anuman na pwedeng mangyari digdi sa rehiyon. Sa pahayag na Police Regional Office 5 sa paagi kaining psychiatric as in psychological assessment pa-asigurar sa publiko na ang mga kapulisan digdi sa rehiyon pagtinidong mentally fit sa makapag-perform kan sa indang mga trabaho, lalong-lalo na sa oras may na kritikal na mga insidente, high pressure na mga sitwasyon, as in iba pa, lalong-lalo na pag-abot sa pagpagtinirman ka na fase orden. Nakalinya ang aktibidad din sa mga programa, agenda na pinagpapautog niyan kana PNP sa rarong kana Chief PNP na si Police General Nartates kunya sa ngunyan sa mga maabot pang aldaw asin mga bulan nagpapadagos ang siring kaining eksaminasyon para sa mga miyembros kan PNP digdi sa rehiyon para masiguro ang marhay na salud kan mga kapulisan. Dagdag na balita, George Pabino, PCGB. Oras Pilipinas, 16 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Pareta sa lado nasyonal, masunod, makalipas mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Anom na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ng DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kayang malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite cat litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. GB. Oras Pilipinas, mga tugang alas 6:25 po o 27 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Piglatag na ka nagkaperang church and civil society groups ang aktibidad para sa ika-3 trillion peso march sa maabot na Miyerkules, Pebrero 25, kasabay kan pagrumdom kan ika-40 anibersaryo kang EDSA People Power Revolution. Sa sarong statement na ipinaluwas kasudma, gigibuhon ang mga naka-schedule na aktibidad sa EDSA Shrine People Power o suminumento kan People Power as in Eton Centris. Sigon sa grupo, gigibuhon man ang event sa People Power Monument sa monumento kan People Power as in sa EDSA. Siraram kan temang tayo ang People Power laban sa korupsyon at dinastiya. Sa nasabing pagtiripon, ipapangapudan kan grupo ang pagpasar sa anti-dynasty law and party list reform law as in iba pang sistematikong reforma. Siring man, ipinangapudan ang persekusyon sa mga pangenot na perpetrator sa flood control scandal, pagsulong sa pagpasa ng Independent People's Commission, Independent Commission Against Infrastructure Corruption Bills, asin ang pagdemand sa pag-recover kang hinabasa na yaman gikan sa mga plunderer. Sigon sa mga organizers, may 4 na kabtang ang programa. Sa primerong parte, pupunan ininin prayer match hali sa EDSA Shrine, bandang alas 7 nin Banggi, pasisiring sa People Power Monument. Sinabi man, nin programa sa hapon na papaginutan kan civic as in church-based coalition as in bandang alas 3 ng hapon gigibuhon ang main program. Si katulong parte makonduktan in evening mass sa EDSA Shrine alas 6 nin Banggi na papaginutan ni Arsobispo Socrates Villegas kan Archdiocese of Lingayen, Dagupan. Sa ultimong parte makonduktaman in youth event as in libreng konsyerto, tampok and Ben as in iba pang artist na pig-organisar kang Caritas Philippines as in Eton Centris. Mantang malansar man ang nationwide na commemoration sa 85 na Catholic Diocese poon Pebrero 22 sagkod 25 para sa anibersaryo kang EDSA Revolution.
Dai natukar ang politika sa pagtiripo ninda Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang. Ini ani pinahayag kan palasyo sa tahog kan mainit na isyu sa atab na deklarasyon ni Vice Presidente Sara Duterte na makondukta o makandidato sa pagka-presidente. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nakatutok mo niyan ang presidente sa preparasyon kang Association of Southeast Asian Nations o Asian Summit na papaangat ang ekonomiya. Pirming kahoron kang presidente sigon kay Castro sa iyang economic team para mapaitaas ang ekonomiya asin dain na unambitan ang isyu sa politika. Sinabi ni Castro na trabaho kan na antutok mo niyan kang presidente bakong arog kang politiko na masunod sa mga politiko na masunod sa eleksyon asin pansadiring interes an pinag-iisip. No comment po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kinarama sa naglalataw na Sara Aimee tandem sa 2028 elections. Magin ang tambalang Leni Risa kanakaaging Aldao. Inanunsyo ni BP Sara magkandidato siya sa pagka-presidente sa 2028. Simbagman digdig kang Presidente Marcos, good luck. Sigon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, nakapokus si PBBM sa iyang trabaho bilang Chief Executive. Sinabi niyang habo na paghurunan kang presidente ang politika, lalo na taharayo pang eleksyon. Makusugman na pinahimutikan kan palasyo ang uring-uding na pigi-ilusyonan sa administrasyon ni dating Vice Presidente o si dating Vice Presidente asin ngunya Naga City Mayor Leni Robredo para sa 2028 presidential elections. Sigon kay Castro, warang ano man na isyu lakdang at administrasyon may kinaraman sa paghahanap ng kandidato para sa masunod na eleksyon. Dagdag pa ni Castro nakasentro si Marcos ngunyan sa pagsolusyon sa mga isyu kan baha asin pagpapakusog kan ekonomiya asin bako pamumulitika. Nasundan po ng 40 minutos na pagbuganin abo ang nangyaring explosive eruption kan bulkan Kanlaon base sa monitoring kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS. Base sa Pebrero 20 na report kan PHIVOLCS, dakulang bulto nin abo ni binuga kan nasabing bulkan kasunod kan explosive eruption na nagdura din 2 minutos. Kasabay kaini ipinagiromdom kan ahensya sa publiko may kinaraman sa patakot na ashfall na posibleng mamatean kan dakol na lugar sa Negros Island region. Sagkod kasuhapon na si Rip ang halangkaw na aso hali sa ngimot kan bulkan. Pigkakarkulong maabot sa 2,000 na metro ang langkaw kaini na sinabayanin makusog na pagsangaw. Dakulang bulto kanasabing aso ang ipinalid sa westeng direksyon. Mantinidong hubag ang dakulang partikan bulkan. Sigon sa PHIVOLCS, mantinido naman giraray ang patakot na ginibo kaining pagsabog. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa Ladon Look National siring kan pigalaoman kinontra kang International Criminal Court o ICC prosecution ang kahagadan ni dating Presidente Rodrigo Duterte na bako personal na magatindir sa iyang confirmation of charges hearing. Tinamanin doon ni Deputy Prosecutor Ma'am May Mandiahi niyang na daing supisyenteng rason para tugutan si Duterte na daing maghampang sa korte. Sigon sa iya ang pagsayo magandating presidente ang midbido ng jurisdiction kang ICC asin pigasabing pigkidnap asin ang mga kaso laban sa iya gibo-gibo sana asin bakong supisyenteng basihan tanganing dahi siya magatindir sa pagdangog o hearing. Tinawanin doon kang persekusyon na si Duterte na sa marhay na kondisyon pisikal asin mental para maghampang sa korte. Sigon sa ICC, nag-agi si dating Presidente Digong sa hararom na eksaminasyon kan mga doktor asin eksperto asin siniguro kan korte na may mga lakdang para sa iyang kaligtasan asin kaginahuahan mantang pigigibuan pagdangog. Kon kaya sigon sa prosekusyon, bako magkakanigo ang pahayag niyang siyagurang pagal asin maluya bilang rason para dahi magsipot sa hearing. Dagdag pa ka na ICC na mismong pahayag ni Duterte dahi siya matindir maski sa paginin video link. Nagpahayag man ang sa iyang pagsayuma bako dahil sa salud kundi dahi niya pigmidbid ang proseso kan korte. Ang confirmation charges hearing nakatala na magpuon sa Pebrero 23 matapos kaini madesisyon ng huwes sa laog ng sisitang aldaw kung may supisyenteng ebidensya para ipagpadagos ang kaso sa proceedings. Si dating Presidente Duterte na kusaranin crimes against humanity na ipinautob niya
may kinaraman sa ipinautob niyang gyera kontra droga. Ilalansar mga tugang kan koalisyon kan pana o kampilan kan pana at kampilan ang motorcade bilang pagiromdom sa primerong anibersaryo kan pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Gigibuhon ini sa Marso 11 ang parehong aldaw kan nakaaging taon kang arestaron si Duterte sa Villamor Air Base asin sinundan kan pagdara sa iya sa Dahig, Netherlands. Sigon sa mga organizers, kamautan kan aktibidad na ipahayag ang paninindugan kan koalisyon may kinaraman sa isyu kan soberanya, hostisya sin transparency kan gobyerno, pagserbi manin plataporma kontra sa korupsyon, asin para man sa halangkaw na level nin paninimbagan sa gobyerno. Kasabay kan pagiromdom, formal man ay pinahayag kan koalisyon ang suporta sa kandidatura ni VP Sara sa 2028 presidential elections. Nakatalaan man na magpuon ang motorcade alas 12 hapon sa White Plains Avenue sa asin maagi sa EDSA, pasisiring sa Villamor Air Base. Mga tugang bareta po sa Luwascan, Pilipinas. Asin negosyo makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Piuduran. March 11, Mudyan ang Piuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lehitimo gikan sa Piuduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:35 po nin pag-aaga. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta niya to sa Luwascan, Pilipinas. Didi po sa saindong mga bareta sa GB News Express. Nagtago po o nagtao si US President Donald Trump nin plasong sagkod 10 aldaw kung ano ang magiging desisyon kaini sa Iran. Sa ginibong pagtiripon kaini sa binilog niyang Board of Peace, sinabi ni Trump na mahalaga ang pagkikipagkasundo sa Iran. Tinawanin doon kaini na kapag nakipagmatagasan ng Iran, makipagkasundo, dahil maiwasan na may mangyaring maraot. Magigirumduman na pighanda na kan US military ang sa indang US warship haran sa Iran kung sa ano man na oras sa inda ining atakihon dahil sa matagas na pigigibo o dahil sa pagmatagas sa pagibo ni nuclear weapons. Business News. Mga tugang unipan mga bareta sa lado kang negosyo, dai daw napapanahon na magtala ni aumento sa pamasahe sa jeep sampang kan panibagong nakatalaan na pagitaas sa presyo nin produktong petrolyo sa masunod na semana. Inampayag ni Palas Press Officer Attorney Claire Castro dahil sa existido as inepektibo pa ang 7 provisional increase sa mga pampasaherong jeepney. Sinabi ni Castro na nakahoron niya sinda Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB Chairman Vigor Mendoza, asin Department of Transportation o DOTR Secretary Giovanni Lopez, asin nagluwas sa endang computation na kaya pang paksanon kan pisong provisional increase ang presyo nin petrolyo o fuel cost sa mga jeep. Tinawanin doon ni Castro nan prioridad ngunyan kan LTFRB madugangan ang singil
sa pamasahe iyo ang mga bus dahil wala sindang temporary fare hike. Idinagdag pa niya na pag-adalan kan gobyerno kung ano ang pwedeng may taos na tabang sa jeepney operators as in driver para mabawasan ang magabat na pasanon sa mahal na presyo kan petrolyo. Health News, kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang childhood cancer o cancer sa mga aki, pambihira, pero nangyayari sigon sa mga health experts. Ang childhood cancer, minatama sa mga aki na may edad 0 hanggang 18 anyos. Ang cancer sa mga aki, kung pasto kan leukemia, brain tumor, lymphoma, asin iba pa. Pero ang good news, dahil kadaklan sa mga aki na may cancer, pwedeng mabuhay sa pagi, din pagbulong na igwa ng unyan. Hini ang generic medicines, surgery as in radiotherapy, na nagtataonin tunay na tsansa sa dakol ng mga kakian na makarecover. Sigon sa World Health Organization o WHO, sobra 80% ka mga aki pwedeng mabulong kapag abot kamay o within reach ang childhood cancer services. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, dumang kita sa kinamumugtakan ni... O kaya aramon ta ang report. Nakamugtakan kang panahon kasabay si Alexis Rivivar. Hali po dyan sa Pag-asa. Para po sa tuyang weather forecast, ngunyang petsa 21 ng Pebrero, aldaw kang Sabado, ang nakakaapekto sa tuyang ngunyan sa Bicol region is itong northeast monsoon or ang amihan. So asahan niya to na itong amihan ay magadara ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang mga pulo-pulong mga pag-uuran na mamamatian ta digdi sa buong Kabikulan. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa norte sirangan ang iiral sa Bicol region na at ang kadagatan naman asahan natin na magiging katamtaman sagkod sa makusog ang pag-alon. Agwat ng temperatura ngunyang aldaw posibleng mag-abot ng 24 to 30 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman ay maraman kitang minomonitor sa kanya na low pressure area or bagyo sa laog sinsaluwas kang Philippine Area of Responsibility. So generally fair weather ang ma-experience na to kanya na aldaw. Bali yun po sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar, ang Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Salamat sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. May kinaraman po sa kamugtakan kan panahon. Dili po mga tugang sa GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Salamat ay sa mga pangaran po mga tugang ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Sabay dyan si Jenny Balyaran, asin po Sinda Nicole Ann Gloriani, siyempre po ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Hindi po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, 16 before 7 in the morning.
DCGB anytime, anywhere. Mga tugang member po kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras natin, madali na mag-alas 7. Mga tugang 16 o ko na lang 14 before 7 in the morning. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on at ay later na babaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid para pag may tama na pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay ng proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aid in regeneration. Ang na-damage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease. Ang liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise. Kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa mga Mercury Drugs, Watson, South Star Drug at o leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige. Olat mo na. Sa aga palan mga tugang na Domingo, mapuuna Watch Your Health program kan sa tuyang mga amigo. Kaya may nagharapot ka ini sa kuya. May nagharapot ka ini sa kuya, mga tugang na mga amigo. Ang Watch Your Health tabi mapon sa agang Domingo, dyan po sa Legazpi City. Ano nga ito? Ano nga? Dyan po sa Legazpi City. Hello, good morning. Diyan po sa Bitano, ICR. Sa Bitano, ICR. Sa ICR gigibuhon, ha? Legazpi City, Ibalong Sentrum. Yan, for recreation. Diyan po sampangan kang SM. Yan, diyan po ang gigibuhon sampangan kang SM. Ang itong sugary registration fee o kaya bayad 1,000 pesos manggiraray. Pero sabi ni amigong Frank, sabi ni Sir Frank na Razon, sabi ni Sir Frank na Razon, ang 1,000 ngayon na anmigo, igwan na ngayon ki Kwan, igwan na ngayon ki Legazpi Convention Center pala. First day of Watch Your Health, Feb 28 Sunday, will be at Legazpi Convention Center. The rest will be at ICR po. Ulitin ko lang ha. Ulitin ko. Ngunyang pong Domingo, ang Watch Your Health tabi gigibuhon sa Legazpi Convention Center. Sumasunod na Domingo, dumana po sa ICR. Iya po, sumasunod na mga Domingo, dumana po sa ICR. Tagabos na Domingo kan Marso, magkakaigwa tabi ki Watch Your Health. Ako nga, mapa-blood chem ako dyon. Mapa-blood chem ako ta. Baka ang dugo ko, green na. Maduman ako. Pero bako sa aga, sa saga. Malamaw ako sa aga ta. Buda dyan, dakol akong nakatambak naman na ilalaog sa washing machine sa aga. Dahil pwede. Kaya maatab ako sa aga.
Mata ba ko sa aga magmata para magbugtakan mga tela duman sa washing machine. Tabata mariam pa daw, no? Otro na lang ako. Ngunyan, i-clarify ko lang ha. Baka balay kita masala, no? Clarify ko lang. On first day po kang Watch Your Health, gigibuhon tabi sa Legazpi Convention Center. Sa aga po anapit sa 22. Sumasunod tabi na activity, kayan, gigiribuhon na po sa ICR sa Bitano. Hello? Hello po, good morning po, Henry M. Yes, good morning po. Ako po yung sa tabakong na sa inyo, chat. Ano naman po, na absent-minded ka na naman, narinig mo lang ang boses po. Ano yan? Pag nandiyan ka, huwag kang absent-minded kasi malilito ka talaga po. Oo nga. Bakit kaya po ako masyadong nalilito? Hindi ko alam eh. Bakit kaya? Uy, madam, sa tingin ko po, parang in love ako ah. In lababo? Nakaraman lang. Kumusta po kamo sa tabako? Ako tagal na akong nakikinig sa iyo, kaya lang hindi ko mahuli-huli pag nagsasabi ka ng number. Kapag saka mayroon pagsasabihin, yung smart number mo, naka-register na po yan. Ay po, naka-register na po. Kasi hindi po magagamit yung pag hindi registered. Registered po ito. Nagtatawagan, bakit? Hindi ilang alam na tumatawag, hindi mo natatawagan po. Bakit kaya itong 0969-088-5548, yung bago kong number? 48? 48 po ma'am, 48 po ang last number. Okay, sir, nakalagay ko po, sorry po. 48 po para matawagan mo ako sa Smart. Opo, thank you po. Opo. Sir, Ano po? Huwag mag-absent-minded kasi yan ang ikaluluya mo. Thank you po. Okay. Salamat po. Kaya ba rin nga ito, binasa ko sa chat ko ni Sir Frank. Ulitin ko ha. So first day, gigibuhon po sa Legazpi Convention Center. Saga yan. Feb 22. The rest, that will be at ICR. Yan, ha. Sumasunod sa Marso, gabos na Domingo kan Marso, gigibuhon tabi sa ICR sa Bitano. Iyon, nasabutan. Ayan. Hello? Nakamanangat sa pinangal daw ko na maugmaon. Di ko nga na imigo aram talaga. Kinari-paro ka ni Manay. Sala-sala ka da. Iyo nga ni. Pero inulukan bang hinarak nga kan baga ako ni Madam? Ako mas nga naman nga sa smart mo. How to coverage mo lang ganyan ko? Oni pa, 48 kaya pa ang last 4 digits? Iyo, so big announce mo ba nga? 0969-088-5548. May signal man ako pareho. Igwa? Oo. How to coverage. Nakablog mo tao. Okay man. Nata daw. Di ba pwede baga magamit ang number pag dahil ka nag-register, di ba? Naka-register yan. May picture pati ako duman. Kaya nga, hindi, isa na ta. Iyo na nagalian. Oo, basta na. Ang importante sa ibang number mo. Kasapon nga ni, naitaram ko, radyo klinika, pangyari sa mabaka. Ngunyan pala ako radyo klinika, tabagon ako, Sabado kasapon. Pero, nagapumalisya ka. Gali, okay. Okay na. Maugmaong ka magaman ng ka. Tama ka na yan. Natabay at magpaparamumundo ako, pag ako nakahampang kan mikroponong ini, dek ko pa dipigdadar ang problema ko sa luwas sige sa mikropono. Tama ba nga? Sisakbit ko ang mga concerns ko diyan sa pintuan kang announcer's booth. Di ba? Tama mga concerns man kitang personal, di ba? Iyo ba? Tama ba? Dakulong pat akong concerns. Okay. To whom it may pati. To whom it may concern. Okay. Amigo, first Sunday of Lent. Yeah. Kaya nga nila kumaduman sa Legazpi Convention. Nahiling ko, pag mata ko pagkaaga, nagmamata ko mga 4 eh. Pag mata ko, alangkaw, so tambak. Diretsong masing-masing ito sa aga. Okay, Migo. Maraming panahon. Pagkatapos sa kada kita magpasiring na sa simbahan, agad lang magbakli lamang kita. Magagad kikapatawadan. Ayun po. Di ba? Pero niya maglabata mainiton. Yung nga ni. O sige, Migo. Malipot-lipot. Yes. Salamat, Migo. Okay, Migo. Salamat. Alright. Basahan ko lang tabi. So,
So ito tabi na Watch Your Health, mga tugang, 2026, 1,000 pesos po. Sa 1,000 pesos na igwa ka na ki urinalysis, boda ECG with readings. So ito bagang pipaihi ka, urinalysis. Kaya ito bagang pag-renew kang driver's license junior, maihi ka. Di ba? May pig-exam ka ito sa drugs. Ngan hinali, urinalysis. Buda, ini man na urinalysis digdi, ilingon duman so iba-ibang mga concerns mo pa sa buhay mo, di ba? Igwa na po ang KFBS, BUA. Ano nga ng BUA? BUA. BUN. Buda igwa sa creatinine, buda cholesterol. Yan. Sa HDL, LDL, SGOT, SGPT. Buda ilingon po sa imong triglyceride. Yan, okay? May free consultation on site, medical check-up po and surgical check-up. Yan. Hanapon lang po kung may mga hapot ka mo tabi, i-text nindo ang mga numerong ini 0922-855-1820 0922-855-1820 sa number ani Team Devilla Jr. So number man ni Manong Frank Razon 0917 o kaya ulitin ko po 0917-794-8972. Yan po ang number ni Manong Frank na Razon. Okay? O di sige. Ulitin ko ha, ngunyang pong Domingo, madumang kamo sa Legazpi Convention Center. Yan sa Old Airport site. Sa sunod na mga Domingo, dumana po kamo sa Ibalong Centrum for Recreation. Okay? Hello? Okay na po, sir. Ako na huwag ka nang malumbay. Marinig ko pa rin ang boses niyan. Hindi po ako nalulumbay. Ako po ay nagagalak. Ako po ay lalong nagagalak ngayong umaga. Iniiwasan ko pong maging malumbay. Inulokan ako kan medyo maedad naman. Okay na. Ayan tabi, aklarado tabi yan. Good morning, Henry M. Nahiling taga kasuhapon. Nahiling taga kasuhapon. Sulong sleeves mo, bagayon. Masyado man ini. Nagapara, order kita pala. Wala. Ay nako, nawala pala kita sa ere. Okay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang